Miłości ci. Byłem zwyczajnym neurotykiem, lunatykiem, nie romantykiem. Aż pewnego dnia poczułem, jak łowisz mnie wzrokiem. Wiedziałem, że musi być w tym jakiś haczyk. Było miło. Dwa dni później przyszło do mnie dwóch niewidomych gości. Przedstawili się jako si i ci. Notorycznie ich myliłem. Si i ci świetnie tańczyli, wzruszali mnie i wszystkie staruszki w parku. Takim sposobem szybko weszli mi na głowę, rozstroiłaś mnie. Roztroiłem się dla, przez ciebie. Rozstroiłaś mnie. Rozstrajałaś mnie ciągle. Chłopaki zaczęli mnie uczyć tego, co potrafią najlepiej. Tańczyłem, jak mi zagrałaś. Nie widziałem nic prócz ciebie i muzyki. Oślepłem na rzeczywistość. Było miło. Si, ci. Oddałem się tobie, poddałem się. Było miło, si, ci, do momentu, gdy nie zapragnąłem jak dawniej przeglądnąć się w szybie wystawowej, a później speszyć się, że ktoś mógł to widzieć. Było miło, si, ci, dopóki nie zatęskniłem za kolorem żółtym, dopóki nie zatęskniłem za rzepakiem. Otworzyłem więc oczy. Zobaczyłem wtedy, że nie ma już ze mną si i ci, a ty prowadzisz mnie na smyczy. Musiałem chodzić przy twojej nodze, nie puszczałaś mnie w parku, żeby mnie puścił się za daleko. Przestało być miło. Szczekałem do ciebie, odczekiwałaś mi. Za karę nie mogłem spać z tobą w łóżku i nie dawałaś mi piłki do zabawy. Zerwałem się więc z twojej smyczy i uciekłem, gdzie pieprz rośnie. Mimo że minęło już trochę czasu, ja ciągle w zimne, ciemne noce wyję do księżyca za tobą. Jakoś nie mogę cię zapomnieć. To pewnie dlatego, że si i ci nieustannie wysyłają mi kartki z turniejów tanecznych. Ostatnio byli w Rumunii. Podobno pogoda pod psem.